Helo, beth am greu mymryn o ymestyn? Dyna pam mae'r belt gyda ni wsos yma. Ond cyn i ni gychwyn, nawn ni jyst symud. Felly, dwi'n mynd i wneud yn hun yn gyffyrddus, cefn i fyny'n syth, cofiwch dyn ni'n ista ar y ddwy asgwrn yn eich pelfis, ac yna ymestyn i fyny efo un braich, ac i lawr, ac i'r braich arall, ac i lawr. A cofiwch, os na fedrwch chi ymestyn i fyny, cyn gymaint o hyn, o gobeithio fydd yr ymarferion wedyn yn helpu chi. Ac yna llaw ymlaen, trowch eich llaw reit i fyny, yr bawd yn gweithio yn ôl tuag at y llawr. Ewch ar braich reit i ôl i chi ymestyn, ac yna nôl, llaw i fyny, bawd yn troi at y llawr, ac yna mae'r braich yn ymestyn reit yn ôl. Ac yna i lawr. Dwy law gwmpas eich canol ac yna troi. A dwi'n teimlo cyhyra nghefn i'n gweithio. Ddim ond hynny, dwi'n teimlo y cyhyra reit ar top yng nghoes hefyd yn gweithio, fel dwi'n troi. Ac yna anelu at yr droed, coes gweddol syth, braich i fyny cyn gymaint a fedrwch chi, os fedrwch chi hollol syth, os na fedrwch chi jyst i fan hyn. A fedrwch chi gyffwrdd a'ch troed. Dwi'n teimlo'r cyhyra'n ymestyn, a dwi'n gwybod fydd na rai ohonoch chi mond yn medru cyrraedd i fan hyn. Ffain, diom yn broblem. Ond gobeithio, fel dyn ni gwneud yr ymarferion yma, bydd o'n gwella wrth gwrs. Triwch gwneud chydig bach bob diwrnod. Ac yna i fyny. Felly dyma'r ymarfer dwi'n ffeindio, mae lot o bobl yn ffeindio fo'n anodd i wneud. Oherwydd dyn ni'n tynnu'r sgwydda ymlaen, mae o'n anodd iawn i ni dynnu'r sgwydda nôl a gweithio'r cyhyra'n gywir. Felly efo'r belt, dros eich ysgwydd, fedrwch chi wneud efo tywel hefyd. Dwi yn ymestyn i fyny ac yna dwi'n symud y ddwy law yn agosach ac yn agosach at ei gilydd. Felly dwi'n mynd i ddangos i chi rwan lle dwi, fedra i gyffwrdd. Ac os ydych chi ymarfer hyn yn ddyddiol, gobeithio fydd yn gwella. So fedra i deimlo'r ysgwydd gwaelod yn ymestyn, a dwi'n teimlo cefn y braich yma yn ymestyn, ac yna'n ara deg dwi'n dod ar ddwy law i ffwrdd, ac yna dwi'n neud i'r ochr arall. Felly belt dros yr ysgwydd, dwi'n ymgeisio i ffeindio'r belt, dwi yn codi'r braich yma i fyny cyn gymaint o fedrau, a dwi'n symud yr bysedd fel hyn at ei gilydd. Yn diwedd, dwi'n medru cyffwrdd, so mae'r dwylo'n cyffwrdd. Ac yna dwi'n dal. Dwi'n teimlo'r ysgwydd gwaelod yn gweithio, ac yna i lawr a ni. Ymarfer bach arall sydd yn eitha neis hefyd. Dwy law at ei gilydd, fel sy'n ni'n gweddio, ac yna dwi'n gwthio'r dwylod reit i lawr, a mi fedri weld bod yr garddwn yn gorfod plygu. Ac yna fedra i droi y dwylo reit rownd, a troi'r dwylo reit rownd, dal i fynd, dal i fynd, dal i fynd, dal i fynd, nes bod y bysedd yn gwynebu tuag atof. Ac yna ymarfer eitha anodd i wneud ydy gwneud rhywbeth tebyg, bysedd at ei gilydd tu ôl i fi, a mae'r bysedd yn gwynebu i fyny, neu mi fedrwch chi droi a dwylo'n gwynebu lawr fel hyn, ac yna tynnwch eich swydda yn ôl. Mae'n job tydi. Wrth gwrs mae'r ysgwydd, mae o'n joint sydd yn cael ei gorgweithio'n aml. Felly mae o'n bwysig i ni cofio i wneud yr ymarferion bach syml yma. Gobeithio bod gennych chi stôl o'ch blaen. Felly mae'r goes, dwi'n mynd i codi'r goes i fyny, ac yna mae'r belt neu'r sgarff, beth bynnag sydd gennych chi, yn mynd o dan y droed i fan hyn. Ac yna dwi'n aros am ychydig, jyst i'r cyhyra ddod i gydnabod y hyd, a fedra i deimlo nhw yn ymestyn tu ôl i'r goes. Ac os ydych chi'n un sydd yn dueddol i eistedd eitha lot, dwi'n gweithio'r bysedd i lawr, mae'r cyhyra yma yn tynhau. Felly dwi'n mynd i newid i'r ochr arall. Belt drosodd, ac yna ara deg dwi'n gweithio y mysedd i lawr,
ac dwi'n teimlo'r cyhyran ymestyn. A dyna lle dwi am adael chi am heddiw yma, yn ymestyn a trio cyffwrdd y traed. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Hwyl!